Yr oedd John yn genedlaetholwr i'r garn ac yn gwybod mae brwydr barhaol wedi gwarchod y Gymraeg. A dyna'r cyswllt yno a 3 siaradwr yma heddiw. A diolch yn fawr iawn i chi trial fod wedi cytuno i ddod yma. Myrddi, a ddaeth o dan ddylanwad John Meirion fel cynhyrchu drama a deibolwr chwydla pan oedd yn fyfyriwr yn Aberystwyth. A fi wedi bod yn holi gwawr am y cyswllt cyntynol i tri a John. A yn ôl gwawr, pan mae John yn cynhyrchu drama myfyrwyr, ei fod wedi dod adra reit cynhyrfus diwrnod, a dweud ei fod wedi dod adra os myfyriwr ifanc a ddawol iawn, oedd yn gweld beth oedd angen i'w wneud, heb i neb roi unrhyw gyfarwyddiadau. Pan myfyrwyd John a fyddai fodlon cynhyrchu drama arall, y flwyddyn honno, a'i atab oedd i gynhyrchu i drama os gwneud un ohonoch chi ei ysgrifennu, a chafodd a ddewyd gyn Myrdin y Gymraeg ac fe wnaeth. Peter Lord, da ni'n gwybod am gyrfaniad gwrthol i gelfyddyd yn Nghymru ac i hanes gelfyddyd. A mi ei fawr am Peter ar ôl bod yn Eisteddfod genedlaethol i'w dro, dyma John yn dweud, fi nes i gyfarfod andros o fachgen diddorol yn nhw. Mi dos am sgwrs am le'r celfyddydau yng Nghymru, doedden nhw dau i cytuno bod angen gwneud rhywbeth. Ac o'r sgwrs honno, planwyd yn hedyn i sefydlu Cymdeithas Gweled, ac mi nath gyflau lawer iawn iawn. Meirion wedi gweithio am ddiflino'r hyd i oes, i warchod holiau'r Gymraeg, ysgrifennu cylch yr iaith, a mae'n gyfrifol am wythyru canfasio mater i bob ymhoriad perthnosol, ac wedi bod yn rhan allweddol o'n gyrchoedd llwyddiannus, un ohonyn nhw sefydlu Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Gweithio am diwyd ac isio yn y cefndir, pan polis i gwawr bod hi ddim yn siŵr sut yr oedd yn ei gael wedi cyfarfod i gilydd. A felly mi mae wahodd eiliad i ddechrau am beth o ddeud i hi yn sut ddechrau cyfarfod. Mi hoffwn yn y lle gyntaf i ddod chi Sian am drefnu'r cyfarfod yma ac am y gwahoddiad i gyfrannu. Fel y gwyddoch chi, mae brwdfrydau a'i dycnwch chi yn achos cel Gymreig i'w ganmol. Mi ddoes i ar Blodeuwedd yn gyfarwydd â John Meirion a gwawr drwy glwb cinio Cymraeg Arfon, a oedd bryd hynny yn cyfarfod yn Llanberis, Cymdeithas a sefydlwyd gan Eleri Carog ac Eiri Gwyn. Heddiw dwi am sôn am un o greadigaethau John, yn wir un o'i weledigaethau. Cael galwad ffôn un gyda'r nos nes i yn fy nghartra Bethesda. John oedd yna. Nicwn i ti weld rhywbeth dwi'n newydd i orffan, meddwl o. A swn i'n falch o wybod beth ti'n meddwl ohono fo. Fe bydd iddo draw rwan. Iawn, medda fi. Mi fyddai draw yn henryw hanner awr. A dyma gyrraedd cartra John y gwawr yn yr un defain. Ac roedd John yr un mor gynhyrfus ac yr oedd o ar y ffôn. Gwranda meddwl o, cyn i ni fynd i'r gweithdy. Dwi wedi bod yn meddwl am gwm Tryweryn a hanes boddi Capel Celyn o ddiweddar. Dwi'n deimlo'r cry yn codi tu mewn i mi. Mi welis i'r ddelwedd o bloedd yn fy nychymig. Fel yna'n fras o disgrifio John y cynhyrfiad, yr ysmudiad cychwynnol, ac mi sgwennodd o am y profiad yn ddiweddarach. Un bora cynnar meddwl o, mi welis i'r ddelwedd oedd yn awgrymu côr o bobl, fel petai'n gweiddi neu'n canu can brotest, a oedd yn ymddangos fel deryn mawr ar godi yn herio ac yn creu un wael fawr. Roedd ofn i weld a'i deimlo yn y canol, tra oedd siapia ar y ochra a phen ar y deryn yn ddyrchafol ein natur, yn hyderus ac yn ysbrydol ein aws. Mi ddatblygodd penna'r bobl ar wael
i ymddangos fel pan yn mynd yn mwy a mwy, fel ei bod yn atseinio ar ffurf hes o benna mewn côr a'r dodi. Roedd y cyfanwaith yn creu rhyw fath o ofn a hyder yr un pryd yna fi. Ymatab i ddelwedd i ryw deimlad mewnol nes i. Aderyn mawr yn codi o'r dŵr, o wely'r syn, o hen Gymdeithas Gymraeg Capal Celyn, ac yn torri trwy wyneb y dŵr. Dwi wedi gwneud y macet, ac mi fedrai ddychmygu'r cerflun terfynol, meddwl o, mewn nerydd 8 troedfadd ar 20 milltir, efo sef yr adenydd tua 3 troedfadd ar 20, wedi osod fel pe bai o'n codi o'r dŵr wrth ymyl argair gronfa. Dyma ddilyn John i'r gweithdy a gweld y macet, y model man ddarlun clai o'r aderyn, efo'i ben siflin a'i byd fain, y iwrfw hirfain syfn, a'i adenydd sydain ar le yn egnïol. Ac yna, sylwi ar y plu o dan ei adenydd, roedd y mamblu yn gor, a'r côr wrth gwrs yn ardal Penllyn, fel sawl ardal arall yn elfen traddodiadol ac annatod o diwylliant ar bywyd Cymraeg, ac wedi bod yn rhan o fywyd John ei hun. Pob plu yn unigolyn mewn trefn a ffatrwm, yn rhesi corawl, yn wynebau, yn gega agorad, yn lleisia unol y mynegu mewn iaith, a'r llygau a gored llyn yn llawn mynegiant, yn waedd, yn wrth-ddystiad, yn llais cymdeithas, cymundod, cenedl. Ysbryd a cho cenedl a'r ffurf aderyn yn atgyfodi o'r gorffennol gan anelu at ryddid a'i holl bosibiliadau i'r dyfodol. Cerflun symbolaidd, ia, ond mae modd gweld yno rai nodweddion cerfluniaeth Geltaidd yn ei hamlygu hunain. Roedd John wedi astudio celfyddiaeth y Celtiaid ac wedi myfyrio ar ysgyron y ffurfiad. Y cefn mewn canlyniaeth Geltaidd oedd yn cynrychioli'r enau, ac yma mae eneidiau pryderus ac aniddig o'r unigolion yn cael eu cynrychioli gan y penna, ac yn y cyfuniad o bennau cynrychioli'r enau Cymru. Yn y gwrth-dystiad, yn y brotest y mae'r gobaith a'r dyfodol. Dyma ydy'r adenydd hanfod grym yr aderyn. Bedar oedd hi'n hedfan hedfan. A ffurf yr aderyn yn ddychafol, ac mae'r cwbl yn codi o'r dwfn, gan yr un yr ysbryd ac yn ymchwilio gan egni'r aderyn. Mae'r addeinameg ar waith, y torri trwodd o'r tywyllwch i'r goleuni. Roedd John wedi gofyn am ymateb i'r fraint o gael gweld y cerflun, a chlywed John yn egluro profiad o'i greu, oedd cyfansoddi cerdd a beryn chydig. O wyll hen warth, a hen ofnau dwfn ein doi, o gysgodion a gfeilion yn byw o afael y dŵr fel aderyn, yn ledwn, cyfodwn am cof o hyd yn bylhau ein cof. Y cof am y chydig coll a urddas hardd, am hiaith i ddau,
Yn anadl yn y mynwes, yn glwyn ac yn gan yn ein genau, yn un wael rhwng y mynyddoedd. Esgyn o'r cysgod, yn guriad calon, yn ymchwil bron i wynebu'r hael, o gywilydd i'r golau a'r awyr eang, yn grydfer, nerthol, yn hir ar y genydd o dan. Un dreth anhyderus i wireddu dreulwi John o weld y cerflun wrth argael Llyn Ceryn. Sefydlwyd Conra, ond ni lwylwyd hyd yma. Dylid yn sicr ystyried ail gydio yn y cynllun. Byddai'n gofeb ysgyrlon i Gymdeithas Pabell Celyn ac yn symbol o ysbryd a chor ein cenedl ac o ddeheuad a gobaith John ei hun. Diolch i chi am y gwrandawiad. Anwyl gwawr a'r teulu a ffrindiau gyd. John y cynhyrchu drama oedd y John cyntaf i mi ei nabod. Cyn bod na adran drama ym Mhrifysgol Yswydd, Cymdeithas Drama Myfyrwyr Cymraeg oedd yn llwyfannu dramau bob blwyddyn, a hynny yn aml iawn efo cast o sawl adran. Pan gyhoeddus i ni Bod y Celyn Medi 1974 oedd hi, a May Jones yn hwrtio i amagwa o Chrabala i ddod i ymarfer y cyntaf y tymor hwnnw, sef Llyffantod gan Hugh Lloyd Edwards. Dyn 1 a dyn 2 oedden ni, dim yn ddarna mawr iawn, ond mi roedd John yn tywys ni i gyfleu'r cymeriadau yna gyda'r un gofal a dasa fo efo'r prif y cymeriadau. Wel, roedd dyn 1 a dyn 2 yn chwarae cardia, ac oedd yn mynd yn drwg rhywbeth nhw, ac yn mynd yn ffeit. A dyna pryd gwelis i fewn John i ddeall pobl i osod a symud a dehongli rhywbeth oedd ynddyn nhw ynde, a dod â hwnnw allan i'r wyneb. Be oedd o'n i ddeitha ni oedd, gwnewch chi hwnna fel da chi yn gweld i ddechrau. A magwa a finna yn corddi ac yn dod wrth yn gilydd. Wedyn John stopio ni a dweud, nes ti rhywbeth yn dda yn fanna, dwi eisiau chdi wneud mwy o hwnna. Oedd yn gyda ganfod rhywbeth yna ni ac yn cael ni i fynegu gyntaf ac yna yn yn tywys ni'n neud o yn yn ffordd ni'n hynna'n ynda. John ysgogwr, ysbrydoli. Ddyn o mis yn ddiweddarach, mi oedden ni'n trafod pa drama oedden ni am wneud, ac pawb di mwynhau gwneud Llyffantod efo gymaint o gymeriadau a chorws yna, corws yn mynegu negeseuon cry fatha mae tyngiad allan yn ei dwylo hi ei hun. A dyma o yn awgrymu llefaru. Cynnig syml fel tasa fo yn gofyn os ydych chi bod ni yn rhoi dŵr yn tegall i wneud panna. Ond wir, dyna'r addysg orau ges i'n y brifysgol. Dim byd i wneud efo ennill gradd na mynychu darlithoedd. John yn tywys ni drwy straeon a'r digwyddiadau, a'r cymeriadau ac yn ei dehongli nhw. Alun Jones Wall Street fel oedd ar y pryd, a Sian Mair yn hyfforddi'r corws, a Delyth Hopkins yn creu ac yn yrchu cerddoriaeth ac yn gofalu am y parti cerdant. Oedd John fel cyfarwydd yn tywys ni ar ddiwylliannau gorllewin Affrica, dathliadau a seremonia nad oedden ni erioed i clywed amdanyn nhw, ond eto yn gwneud nhw'n berthnasol i ni, bobl ifanc yn y 70au. Edrych ar stori pryderu oedden ni a rhoi gwisg gyfoes i ni. Darllen nhw'n yna, John, a rhoi Celtic Heritage gan Alwyn a Bwynir Is i mi. A darllen am ddefodau'r trothwy yna, rhwng Llencyndod a Thyfyn Ddyn. Troi at chwedla yn Werddon, chwedla'r tir gwyllt, y cymeriadau yn gadael cymdeithas, mynd am y goedwig dywyll oedd yna o dychwelyd, ac oedd yn canfod yr un patryma ar draws Ewrop ac ymysg uwtha Affrica. A pan oedd yn penna'n ei chwalu, ac oedd ni methu
dychmygu beth fysa'r olygfa nesaf. John yn mynd â ni drwodd i stafell arall lle oedd yna gerddiadau o Affrica a cherflunia a llunia o gerflunia Celtaidd. John efo'r llais cryg, ond eto gweledigaeth glir iawn da. A ryw oslef dderwyddol ganddo fo, ac osgo ddyrchafol i'w ben o hynna, wrth drafod diwylliant a hen grefydda y ddeiar a chelfyddyd. Mi fydd o'n ffynon o ysbrydoliaeth ac addysg go iawn i ni yn Gryw Coleg. Wedyn, mi roddodd o i enau wedyn i mewn i'w gerflunia yn ddiweddarach, ac oedd hi bob amser yn braf trafod y geini hefo fo, a ffordd ei gwrando yna fo yn dehongli'r delweddau, oedd mor bwysig iddo fo. Mi ddyla madodd mi ddiwygio adran gelf yr Eisteddfod yma, ac mi ddod o ar elfen Gymreig a gwreiddiau i'n celfyddyd ni. Ac mae'n dda iawn, mae yma ar y maes heddiw bod ni yn cofio am ei dan a'i egnio. Dyn bywyd cyflawn oedd John. Y corff, mynegiant y corff, miniogrwydd y meddwl a hefyd myfyrdod a llanneddau yr ysbrydol. Dyn y cylch. Mi oedd yn gweld cylch y tymhora a chylch bywydau y mywyd y pobl hefyd. Gŵr y gola a'r gwanwyn hefyd, fel y Meirion yn sôn yma. Yr wen lachar yna a'r chwerthiniad uchel. Gŵr a ymweld i genedl yn codi ei hun o fawr ffosib. A gŵr hefyd oedd yn gwybod bod y gwanwyn yn gryfach ar ôl goroesi byd a gael. Diolch am gafod wrth i ymylo am ran o'r daith honno, yn ceisio gael o hyd i'r llwybr oedd mor amlwg iddo fo. Llwybr y dychymyg oedd yn troi ar ysbrydol yn gnawd, yn troi hen ddiwiau yn gymeriadau o'r byd naturiol, yn troi colled hefyd yn ddadeni. Diolch John y cynhyrchydd, yr ysgogwr, y cefnlynydd, ac yn fwyna dim John y cyfaill. Mi yrys i'r soned yma at gwawr a'r teulu ar ôl ni gollio yn ystod y cyfnod clo. Taith. Mae niwl aflonydd at y clawdd dan tŷ. Mae'r ffordd i'r hendren stomp o byllau glawr. Mi droth y gwynt, mae cyllyll yn ei blu, trodd pen yr alarch dan ei adain draw. Mae craw cyfran yn crafu croen y clyw. Mae dail y berllan wedi pydru'n brith, dim sbarc o liw, dim sbonc yn hoesa'r driw, dim gwres wrth goroesi bochau gwlyb o ffydd. Ond mawrth sy'n dilyn medi, gwelais hyn a'i roi mewn clai. Rhaid mynd drwy'r anon du ar lwyfan, cyn cyrraedd sbotyn gwyn. Rhaid dal ar grib y gwynt wrth ddyfnder cry'r gors fawn. Y wyb y ddeiar, dyma'r both di-sylw. Y nos yr ogof, dyma'r groth. Diolch yn fawr. Dwi'n gwybod rhan y gweith yma. Yr hanes yn celf, fi ddim siarad heddi. I ddechrau, gai ddweud, ar wahân i'r achlysur o'n hynny pan oedd y ddau ohonyn ni yn cydweithio ar prosiectau penod o ran i'n siarad am ei nes yma. Ni welais John Meirion yn aml, ond eto i gyd roedd o wys mawr i mi. Dwi'n gwybod drwy'r amser bod John mas fyna yn rhywle, un peth ydi yn gweithio bob dydd drwy cyfrwng ei gelfyddyd i geisio gwneud synwyr o byd o'n cwmpas ni a'r byd tu fewn i. Roedd John yn rhan allweddol o'r fframwaith seicolegol oedd yn fy ngalluogi i, fel pob artist arall, a mae nifer ohonoch chi yma heddiw, ac yn wir y byd celfyddydol yn ei gyfanrwydd i weithio. Teimlais fod John yn elfen barhaol yn y rhwydwaith ni ac yn halio'r creadigrwydd yn ein cymdeithas ni yng Nghymru. Ond wrth gwrs, nid elfen barhaol o John, dim mwy nag unrhyw arall o'n ni, ac nawr ar ôl iddo yn gadael ni, bydd yn sylweddoli maint y colled ac yn teimlo'r colled bod nhw'n fawr. Dwi'n ymwybodol ohono yn arbennig ar adeg yma o'r flwyddyn yn yr Eisteddfod, achos ar yr achlysur hwn o'r flwyddyn byddwn ni wedi cyfarfod yn sicr ac wedi llithro'n hawdd mewn i sgwrsio rhannu atgofion, beirniadu, cwyno am un o'r llall,
canmol peth eraill, a ffynyddu a dwcan. Gwaith ar ffaith nad oeddwn ni ddim wedi gweld ein gilydd ers mis oedd. Blynyddoedd mor yn ôl, fel artist iau ac fel person oedd wedi dod i Gymru o tu allan, roedd y sicrwydd bod John wedi fy nerbyn fel rhan o'i fyd yn allweddol. Roedd croeso agored a gofais fel unigolyn ganddo, a'i gwerthfawrogiad o fy ngwaith yn hollbwysig, gan alluogi fi deimlo mod i'n perthyn, mod i'n gallu bod yn rhan o'r gymuned hon. Heb y teimlad hwnnw, na fydde wedi bod yn bosibl i ni weithredu, a dwi'n ddiolchgar o waith o'r calon i John am ei helion ni. Ar y clysuron fel hyn yn arbennig, dwi'n dyfaru wrth gwrs, na nes i hynny'n fwy amlwg iddo tra roedd e yna o hyd yn y plith. Dwi'n yn cofio'n dweud gwrddais â John yn y tro cyntaf, ond dwi'n cofio'n dweud y tro cyntaf i mi ymweld ag e a gwawr yn y tŷ hyfryd o'r gen nhw'n agos yn Trefylchwyn yn y 70au. Yn hyd y pethau dwedodd John wrth o'r pryd hynny, ac wnaeth argraff cryf arni, oedd nid unrhyw beth benodol am ei gilfyddydau hun, nac am fy nghyfryd i chwaith, ond rhywbeth am ei brofiad yn Ghana. Fel ydych chi gyd yn gwybod, dwi'n siŵr, treulio John flwyddyn yn dysgu mewn ysgolgawd yn Gwmasi yn y wlad honno yn 1967. Dwi'n quite yn siŵr sut gofodd y cyfle iddyn nhw'n gwneud hynny, ond wrth gwrs roedd traddodiadau cyflwyniol Affrica yn ysbrydoliaeth hwylio. Ac i raddau, y traddodiadau hynny, y doedd am ei agor iddo o llwybr tuag at archwilio a'i synwyr o berthyn y traddodiad celtaidd. Sef hynny, nid yr hyn ar wedodd John am traddodiadau cyflwyniol Affricanaidd nath yr argraff dyfnod arni pryd hynny, ond clywed hanes y sioc gafodd John wrth gyrraedd yr ysgolgawr a darganfod sut roedd y traddodiadau hynny yn cael ei ddilorni gan yr athrawon yna. Y traddodiad gweledol gorllewinol roedd yn cael ei ddysgu, a gwelodd John fod traddodiadau cynhenid yn cael ei anwybyddu. Roedd gwledychiaeth wedi suddo mor ddwfwn mewn i feddylfryd ar athrawon, wedi bod yn ystyried traddodiadau cynhenid yn gwbl diwer. Roedd y sefyllfa hon yn drist wrth gwrs, ond yn ymyliad bod yn perthynllyd ar yr un pryd bizar hyd yn oed. Tua diwedd 1983 neu ar ddechrau 1984, pan oedd ni'n gweithio yn Cymru yn ysgubor yn Aberystwyth. Roedd yn profiad i fel aelod o Llysgol Celf yn Cyngor y Cynllunio wedi cadarnhau fy nghanfyddiad o Saesnig Bryd bron hwn yn un sefydliadau celfyddydol, yn Deddfu Genedlaethol, yn Amgylchedd Rhanbarthol, yn Canolfannau Celfyddydol, Cymdeithasau ac yn y blaen. Roedd yn ymddangos i gyd fod yr amser wedi dod i ddatgan ein bodolaeth fel cynnig Gymraeg yn y celfyddydau gweledol yn uchel ac yn glir, ac i wneud hynny drwy gyfrwng sefydliad newydd. Yn hollol annibynnol, roedd John wedi dod i'r un casgliad, a fe ddaeth yn y studio i drafod ei syniadau. Yn gryfed iawn am ei oedd yn oed yn yr oed. Y studio hwnnw oedd hen ystafell John adeg pan oedd e'n dysgu addysg celf yn y brifysgol, gan fod yr adeilad wedi bod pryd hynny yn gallaf i'r adran addysg. Fel mas o'n trafodaeth hynny y diwrnod hwnnw, fel mae llawn eisoes wedi awgrymu daith gweled. Bathlwyd yr enw gan un arall o sylfaenwyr, sef Harry James, ond syniad John a hun wrth gwrs oedd i fahwysiadu plact ar y swyddog o logo. A John oedd a greodd y rhan helaethaf o'r cysylltiadau gyda'r aelodau cyntaf yn arbennig yn llith y gymuned blynyddol. Nid sefydliad i artistiaid oedd gweled i fod, ond cymuned o Gymru Gymraeg o bob cefndir oedd a diddordeb ganddynt yn y diwylliant gweledol. Serch hynny, mynegwyd anfodlonwyr gan rai yn wyth y literati am ddeheliad John, a fe gaeth un fel syndod efo. A'i obaith ef oedd y bydda sefydliad newydd yn yn derbyn cymorth gan yr Academi, a rhagwelodd i weithredu gyda nhw ar brosiectau. A gyda'r bwriad yna yn ein meddyliau, yn gynnar iawn yn ein datblygiad, trefnwyd cyfarfod gyda rhai o hoelion wyth y sefydliad blynyddol. Wel, cawsom sgetiaeth ganddynt a deud y lleia, a dwi'n cofio gweld y Sion ar wyneb John sy'n troi ato fe yn ddigwyddodd hyn a gweld yn ei wyneb. Gwelais i'r Sion ar wyneb John yn y cyfarfod hwnnw, wrth i un o'r academigwyr, a mae ddim o'i enw fe, ofyn mewn llais hynod na fodlig a sinigau, o pwy yw'r celfyddydwyr hyn te?
Ond roedd yr adwaith hwn yn nodweddiadol o agweddau tuag at ei diwylliant gweledol o fewn y gymuned dealluson yn Nghymru yn ogystal â'r byd ehangach hyd hynny. Ymhlith y gweithredoedd yr oedd John yn ganolog iddynt yn gynnar yn hanes Gweled oedd prosiect celfyddyd gymunedol yn pentref Crydyn. Yn tîm yn y pentref oedd John a'i hun, yr arweinydd Eryl Ellis, Graffidd Keith Morris a Jerry Turner yn 2003 pryd hynny. Aeth y prosiect yn dda a chafwyd nifer o ddigwyddiadau cofiadwy gan ddod i uchafbwynt ar ffyrdd gorymdaeth drwy'r nos gyda'r nos drwy'r pentref hir yn socio bob hyn a hyn i ddatgelu'r gweithred celf oedd John a'i cydweithwyr yn creu gyda'r gymuned a'r narratif. Yn y man ni, gyda cymod agwedd o'r John, sicrhaodd Gweled newid drwy wneud ein presenoldeb ni fel Cymru Gymraeg yn amlwg yn y byd cyfrwydol Saesnigaidd mewn Cymru. Nid oedd yn bosib wedyn i'n hanfyddi na'r hyn yr oedd yn ymwneud gynrychioli, ac hefyd roedd Gweled yn gymorth i'n ymgyrchol i ni ein hunain i ddatblygu hyder yn ein gallu i yrru newid. Credaf bod sefydlu Gweled yn gymorth i eiliad o'n cael a fydda o gymorth i genedlaethau o artistiaid ifanc iau, Cymraeg a iaith, i flodeo a dod yn weladwy yng Nghymru mewn ffordd nad oeddynt yn weladwy yn 1970 yn sicr. Yn gyfochrog â Gweled, daeth gyfraniad sylweddol John i'r newid hwn drwy ei waith ar banel sefydlog Llanfairpwll o'r Eisteddfod Genedlaethol. Gyda Meirion Jones, Gwyn Richard ac eraill, weithiau John dros gyfnod o ddegawd yn datblygu ar llinellau radical y ffordd oedd eu celfyddydau gweledol wedi eu cyflwyno i'n cymunedau ni drwy'r Eisteddfod o blwyddyn. Unwaith eto, y dyheuad o sefydlu yn ein meddyliau ni ein hunain, taw nid yw ffenomen esbron ymwylol oedd y diwylliant gweledol, ond ei bod yn rhan cyfansoddiadol ein hanes diwylliant o'n ehangach yn gorffennol, ac yn agwedd o'n cenedligrwydd nad oedd yn fanteisio arno yn llawn yn y presennol. Felly, yn ystod y cyfnod hir o wasanaeth John ar y panel, yn 1992 daeth benodiad Gilcus i fel swyddog celf cyntaf yr Eisteddfod, ac o dan ei harweiniad hi nid o'i gormod i'w datgan fod trawsnewidiad wedi digwydd i safon yr arddangosau fel crefft. A dwi'n siŵr na fydda'r datblygiad hwn wedi digwydd heb John. Wel, byddwn drwy nawr at waith John fel artist gan bwysleisio dwy ffordd gafodd ei amlygu yn bennaf. Yn y lle cyntaf, gwnaeth John gyfres hir o bendelau. Yn syml, John oedd cerflunydd portreadau pwysicaf o'i genhedlau. Gan ddehongli mewn ffordd wrthrychol y byd corfforol o'i glad i'w hofnodi gwer a chymeriad y Cymru Eisteddfod. Ond yn gyfochrog â hynny, daeth y gwaith bwysicach o lawer, sef ymdrechion John i fynegi'n faterol y byd anweladwy ac anghyffwrdd oedd yn bodoli y tu mewn iddo, ac sydd y tu mewn i ni gyd. Gallwn ystyried y ddwy agwedd hon o Lyfr John fel gwaith yr artisan a gwaith y gweledig mewn bardd gweledol sefydlu. Nid bod y ddwy heb gysylltiad yn yr ystyr bod John am gyrraedd elfennau o gymeriad sylfaenol o bob un oedd yn eistedd iddo, a gwelwn ei lwyddiant mewn portreadau fel ei bendel o Gareth Lloyd Owen a wnaed yn 1998 yr enghraifft, dar o waith sydd yn ymarnu a'i gyflawniad mwyaf yn y maes. A gallaf dweud rhywbeth mwy am yr agwedd hon o waith John o brofiad personol. Cefais wahoddiad ganddo i eisteddan Benfelw. Profiad unigryw oedd hyn i ni ac roedd yn ddiddorol o sawl safbwynt. Gweithiau John yn agos iawn at ei eisteddwyr profiad y gallu bod yn un nesmwy. Sef hynny gan John y gallu i ganolbwyntio'n ddwys ar ei waith, tra roedd ar yr un pryd yn cynnal sgwrs ffurfiol ac gael y profiadau personol, sgwrs fydd yn tewelu unrhyw embaras ar ran ei eisteddwyr, a sicrhau bod nhw yn mlaciau. Ond yn sicr y peth mwyaf profiadwy a'n eisteddfu John oedd gwylio a'i ddwylo ar waith. Y ddwylo mawr ar ôl mae ffyrdd i'r plaen o'i flaen, y ddwylo a symudau drosto gan ychwanegu a ffynnu ffwrdd darnau wrth ail ffurfio bennwyd y gyd. A dwylo John sydd yn ddydd y pethau amdano rydyn ni gyd yn cofio dwi'n siŵr, wrth iddo ffurfio a mynegiau syniadau mewn geiriau hefyd.
Symudai dwylo John o hyd gan ehangu ar y syniadau hynny yn y gofod o'i gwmpas. Bu gan nhw synwyr symbolaidd o gyfeiriad yn arbennig o orientation, wrth fynegiau y syniadau am y grymoedd bychafol a dysgynol sydd yn gyrru'r cylch o enedigaeth a marwolaeth yn yr un gyd yn rhan ohono yn byd natur, ac am y groch sydd yn sefyll yn rhannol bob gweithred o greadigaeth. Awgrynwyd gan ei dwylo, a dwylo mawr a sensitif, i bai gwleiddi wrth iddo ceisio sefydlu dolwyn drwy'n ei cwlwg rhwnt yr ymdeimlad mewnol, emosiynol a byd ffisegol a llanw. Ac i'r cerflunydd sydd yn gweithio yn y traddodiad ysbrydol hwn. Dyma broblem canolog wrth gwrs, sef sut i ddatrys y paradox o ymgorffori y ddealltwriaeth yn mewnol sydd heb ffurf yn y byd materol. Yn ôl John, amlygwyd y ddealltwriaeth ei hun yn aml yn ei ddychymyg gweledol wrth iddo deffro o'i gwsg yn y bore fach. Roedd yn myfyrio arnynt cyn troi at ei hoff gyfrwng sef plai i roi ffurf materol iddynt. A dyma wrth gyferbyniad eithafol rhwng natur holl gwmasol ond niwlol y dealltwriaeth yn niwnol a glinaidd a'r clai diamwys. Ond wedi deud hynny, clai yw un o beunyddiau sylfaenol a'n byd materol wrth gwrs. Ac felly mae'n briodol fel cyfrwng i fynegau canfyddiadau sydd yr un mor sylfaenol os yn adlinaeth yn ein byd ysbrydol. Gweithiau John drwy drosiadau i bontio rhwng y ddau byd, yn union fel yr oedd yn credu bod ei raglenwyr Celtaidd wedi gweithio i greu eiconau symbolaidd. Ond o dan syniadau John am sut i bontio rhwng y profiad mewnol a'r byd materol, y cwestiwn oedd y cwestiwn athronoddol dyfnach eto a natur y profiad artistig. Ac yn y maes hwn, mae gen i'n ysgrifau John ar ffilm, a rai o'n i wedi gweld hynny. Mae gyda ni reini fel cymorth. A mewn un o ysgrifau mae John yn datgan bod y profiad celfyddydol a'r profiad crefyddol yn un. Nawr, fe all y ddefnydd o'r gair crefyddol yn y cyd-destun hwn fod yn gamarweiniol, os na fydd yn ofalus, ac yn arbennig gan fod John yn yr un ysgrif yn sôn am gair capeli, fel amlygiad o'r anghydbwysedd roedd e'n canfod rhwng y profiad ysbrydol a bywyd technolegol, gwyddonol o gorffwyn cyfoes. Y peryg oedd ddefnyddio gair crefyddol yn y cyd-destun cyfoes hwn, oedd ei fod yn ysgogi cwestiynau megis byddwch chi'n credu mewn Duw, oedd yn o symleiddio gorau. Fel dwi'n deall y syniadau, ni chredai John mewn Duw fel dod a llanw, fel rhywun o roi angen ei aboli a gweddeoedd o mewn capel am gymorth ymarferol i newid y byd, neu hyd yn oed i newid calonau pobl y byd. Yn hytrach, credai John mewn Duw fel personoldeb mewnol yn pob un ohono ni, fel ffenomen naturiol oedd yn amlygu ei byd yn ein dynoliaeth sylfaenol. Y sialens i bob yn ei gofyn oedd i gyrraedd diwdod o ddwynaidd y profiad mewnol, unigryw a phersonol, a thrwy hynny deall y brofiad dynol ehangach sydd yn un o bob un ohono ni ar draws ac o dan ein profiadau diwylliannol. Ond, ac mae hyn wrth gwrs yn holl bwysig, ar yr un pryd, roedd John yn deall ein bod ni'n gofod creu y gyfundeb honno drwy ein llwybr diwylliannol penodol sydd yn deillio o'n hanes, iaith, ein synwyr o gynefin, y llwybr perthyn. Mae dangos parch a dathlu'r llwybr arbennig hwnnw, a dangos parch a dealltwriaeth drwy hynny tuag at lwybrau diwylliannol pobloedd eraill y byd. Ar lefel ymarferol bob dydd, mae'n bwysig i ni gofio daeth John o'n genhedlaeth jyst ar ôl y rhyfel nad oedd yn gweld y potensial i ennill bywoliaeth o artistiaid amser llawn heb adar Cymru am i Lundain. Fel y genhedlaeth flaenorol, oedd wedi cael ei magu yn cysgod y ddiwasgiad o 1930au a rhyfelau hun, dysgu oedd yr unig ffordd o ennill bywoliaeth yna i'r rhai ohonynt oedd yn teimlo yn fwyniad sylfaenol i Gymru. O ganlyniad, fe wnaeth y ddwy genhedlaeth hynny pobl fel Ellis Gwyn, genhedlaeth hun, Meirion Jones, Howell Harris a Boduan Davies, mi nath nhw gyfrannu'r hynod bwysig fel athrawon. A rhain, oedd yr athrawon wnaeth ysbrydoli'r genhedlaethau nesaf
i fentro fel artistiad amser llawn mewn awyrgylch oedd a fi newid yng Nghymru. Wrth gwrs, dwi am wir beth bydda y cenhedlaeth John wedi cyflawni petai nhw wedi bod mewn sefyllfa i ganolbwyntio amser llawn ar ei gwaith eu hunain o'r amser pan oedden nhw yn eu 20au. Ond nad oedd yr is-sefydliad celfyddydol yn bodoli ar dechrau'r gyrfaoedd, ac yn ogystal â hynny, yr oedd wedi gweithio mewn awyrgylch Saesnegaidd yn y Coleg y Celf a sefydliadau eraill nad oeddynt yn cydnabod eu safbwynt arbennig. Yn debyg i Meirion, pontio'r John rhwng y genedlaeth honno a fy nghenedlaeth i, ac yr oedd mewn sefyllfa i hyrwyddo newid drwy Eisteddfod a Gweled yn arbennig, a mwynhau y diweddarach yn ei fywyd, y cyfle i datblygu o'i waith yn llawn ar lefel nad oedd ei gyfrifoldebau fel athro wedi eu caniatáu. A'r canlyniad oedd yr o ddatblygu iaith weledol gwbl unigryw, a mae hynny'n holl bwysig. Pan ydych chi'n edrych ar waith John, ydych chi'n edrych ar iaith weledol sydd yn gwbl unigryw. Does na ddim camgymeriad pan ydych chi'n edrych ar un o weithiau John, neu mae'n sefyll yn hollol ar wahaniaeth unrhyw arall. Yn negawdau olaf y Cymdeithasau, gwelsom adfiliad cyffredinol yn aelodeb artistiaid mewn Cymru Geltaidd. Cynhaliwyd arddangosfa enfawr o waith y Celtiaid yn yr Eidal yn 1991, ac roedd John yn hyd yn miloedd o ymwelwyr iddi. Yn hadfiliad yn bennaf ar ffurf ffrwydrau o weithiau addurniadol ac mewn llyfrau plant yn enghraifft yn seiliedig ar y chwedlau. Ond nid oedd gwaith John yn rhan o'r math yma o amlygiad o ffasiwn darfodedig mewn ymgais i gyrraedd gwreiddiau'r delweddau, ac i ateb i'r un cwestiwn sylfaenol yr oedd y Celtiaid eu hunain wedi ceisio ateb gyda'i delweddau gweledol a storiol. Ar y lefel ddwfn hon dechreuodd John i ddatblygu ei iaith drosiadol a'i hun. Ni chafwyd gwaith credig o John a'i gydnabod gan ein sefydliadau ni yn ystodau yrfa. Hynny yw, gwaith John yn gweledu yn hytrach na gwaith John fel yr artisan yn creu portreadau. Yn anffodus, o ganlyniad, nid yw ei ddelweddau wedi dod yn rhan gyfarwydd o'n amgylchedd gweledol, yn yr un ffordd â gwaith llai dwys ac ysgolion cyffredin ar hyn. Mae'r sefyllfa'n newid, ond mae'r ffaith ein bod ni yma heddiw fel gweddol fach yn Dathlu John yn cadw y Cymdeithasau yn hytrach nac ar ffurf arddangosfa sylweddol o ei waith yn y lle celf, fe'i dilyn ni fod, yn awgrymu nifer o ddiffygion yn yr Eisteddfod heddiw. Ac gyda lleiaf ohonyn nhw, dwi'n methiant y sefydliad hwn yn sicrhau parhad i'r cynnig parhaol yn statws y celfyddydau gweledol yn ei diwylliant, yr ydym ni wedi bod yn dystio iddo yn ystod degawdau cyntaf y ganrif hon. Esblygiad yr oedd cyfraniad John Meirion Morris yn hollol ganolog iddo.